Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 17 Zilyet 2026. Nou pas lo bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Herminie in ofisyelman ouver de proze lakaz Brillant ek Les Mamelles, kot bann nouvo lokater in benefisye avek en sibvansyon Leta, e dir ki son gouvernman pe akseler son progranm redevlopman bann lakaz ki'n avarye. Anbasader sortan Larisi pour Sesel in rann en vizit adye Prezidan Larepiblik e dir ki sa bon relasyon ki egziste ant le de pei pou kontinyen ranforsi atraver plis lesanz korperasyon. Plizyer landrwa travay in zwenn ansanm kot lekol segonder Pointe Larue pour atir bann etidyan dan diferan karyer. Touzour dan bilten, se Stefan Kay ki ti ganyan sa tournwa Legends of Intellectual Property Gaming ki'n fer resaman pour komemor Lazournen Mondyal Propriyete Entelektyel sa lannen. Bann detay aprezan. Sis fanmir in vin lokater dan en premye blok mid-range condominium dan pei ki gouvernman in konsevwar e konstri. Pandan en seremoni ofisyel yer apremidi, Vis Prezidan Sebastien Pillay, dan son kapasite konman Minis pour Lakaz ek Later, ti prezant sa bann lokater avek lakle zot lakaz. Sa bann lokater in benefisye avek en sibvansyon ase konsiderab ki gouvernman in met a zot dispozisyon. Mount Josephine Residence 25 i non sa nouvo blok mid-range condominium sitiye Brillant ki premye dan pei ki gouvernman in konsevwar e konstri. Son bann lokater, sis fanmir an tou, ti resevwar zot lakle pandan en seremoni ofisyel avek Vis Prezidan Sebastien Pillay dan son kapasite konman Minis pour Lakaz ek Later. Sa ti fer dan prezans Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, lezot minis ek zofisye gouvernman. Dan son diskour, Prezidan Herminie in dir ki sa proze i enn ki gouvernman in sibvansyonnen pour asire ki tou Seselwa i ganny lakaz ki an sekirite, ki desan e abordab. The projects represents an investment of over 9 million rupees and provide six modern two-bedroom units. Through a government subsidy of almost 38%, each beneficiary will acquire the home for approximately 900,000 Seychelles rupees, instead of its actual cost of around 1.5 million. Pour son par, Manm Lasanble Nasyonal pour Les Mamelles, Bernard Georges, in byen akeyir sa model proze lakaz kot bann lokater pe fer debrouy lo zot menm pour ganny zot prop lakour. Mid-range condominiums provide this bridge, this stepping stone out of social housing into independence and into house ownership. And it caters to a completely different group of people, those who are upwardly mobile. And today, this block is testament to the fact that in our country, people are indeed upwardly mobile and want to move up the social ladder. And whenever government can help them to achieve this, we must celebrate that move. The people who are going to come and live here have waited a long time. But they haven't sat and waited. They have actually contributed. They went to the banks. They went and spoke to government. They went and found the money. They even have drafted a model management corporation for this block of condominiums. And it is one we hope that others will emulate. Swivan son diskour, Prezidan Herminie, ansanm avek Msye Georges, dan prezans Vis Prezidan Pillay, ti devwal en plak komemorativ pour inogir sa proze lakaz. Konstriksyon sa blok condominium ti konmanse an Zilyet 2025 e terminen an Zen sa lannen. Kontrakter ki'n antreprann sa proze i Reliance Engineering Services Limited. I en premye blok mid-range condominium dan pei ki gouvernman in konsevwar e konstri. Ler nou pou koz mid-range condo, byensir nou bezwen annan en segregasyon ant sa ki en mid-range condo avek sa ki en lakaz abordab. I en diferan prodwi. So bann finishing ladan byensir diferan, ou pou war pour dir i annan tiles, i annan sliding windows, i annan bann granite worktop pour bann kitchen counter, son toilet fittings, tou keksoz i en pti pe lo en pli o standar, si mon kapab met li koumsa. I pa vedir pour dir workmanship pli o ki bann lakaz abordab, akoz workmanship, nou egzize ki tou kontrakter son workmanship i bon. Selman definitivman lo kote son finishing ek son fittings ki mete ladan, i lo en pli o nivo. E byensir sa i akoz sa bann dimoun ki'n kontribye pour zot lakaz, i bann loan ki zot in pran upfront, e zot in peye pour nou fer sa konstriksyon. Parmi sa sis fanmir ki pe etabli zot lakour dan sa batiman, i Fabia Gobin, ki'n esper pandan 15 an pour li ganny son lakaz. Landrwa i byen zoli, i byen konstri. Menm son zalantour partou i byen akeyan, i byen zoli. So, mon remersye gouvernman ki'n fer sa posib pour nou, sis nou fanmir isi. Apre sa tan ki nou'n espere. E mon osi, mon remersye bann dimoun ki'n asiste mwan pandan bann letan ki mon ti napa landrwa pour mon reste. Mon fanmir ki'n ed mwan. Apre mon annan mon garson osi ki'n la dan mon kote. So, mon remersye tou bann dimoun ki'n la pour mwan ziska ler mon kapab ganny mon nouvo lakaz. Pandan seremoni inogirasyon, Per Moise Lathier Diatta ti beni sa batiman avan ki bann dirizan pei ek bann lokater ti fer en pti tournen pour vwar bann fasilite andan. E nou pou osi annan en lot reportaz lo sa proze lakaz Les Mamelles, kot bann lokater in resevwar zot lakle. Nou pou pas lo sa reportaz en pe pli tar dan bilten. Anbasader sortan Larisi pour Sesel in dir ki relasyon ant le de pei i ekselan e zot pe swete kontinyen sa bon koperasyon a lavenir. Anbasader Artem Kozhin in fer sa deklarasyon apre son vizit adye kot Prezidan Patrick Herminie bomaten. Anbasader Kozhin in deservi son pei isi Sesel pandan sa dernyen 6 an edmi. Anbasader Artem Kozhin ti akredite Sesel an 2020. Alafen son misyon diplomatik, i al rann en vizit adye Prezidan Larepiblik, kot in pas an revi lo son misyon e osi diskit lo serten proze pour lavenir ki son sikseser ki pou vini byento ava antreprann. En rankont ki ti asiste par Minis Zafer Etranzer Barry Faure. Sesel ek Larisi ti etabli relasyon diplomatik 50 an pase, an 1976, zis apre ki Sesel ti'n ganny son lendepandans. Anbasader Kozhin i dir ki relasyon ant le de pei in toultan tre pozitiv. Absolutely positive, constructive, and very optimistic. And this is the situation that we're having now. And what has been your greatest achievement during your tenure? I came here to Seychelles with a long list of goals, and I think we've achieved probably all of them. For example, you know, when I came here to State House to present my credentials in 2020, we had a discussion with the then President Danny Faure. He told me that one of the dreams of Seychellois was to take something to outer space, something from Seychelles. Now, I can reveal a small secret. You know, just a couple of days ago, we have sent several items, the Seychelles flag, the Seychelles coat of arms, to the orbit. Now they're orbiting the Earth, and they will be brought back to the Seychelles, so you can keep that in the museum, so that during the Golden Jubilee, you have the Seychelles state emblems orbiting the Earth. And there is also going to be a message from the Seychelles President Patrick Herminie that is going to be broadcast from outer space. Very important symbolic achievement. Well, we've got lots of things that we actually achieved. You know, we've been fighting pandemic together. Russia contributed very much in the post-pandemic recovery. We brought back the Aeroflot. We have Russian economic operators actively working here in Seychelles. For example, our Miratorg meat exporting company exports quite a lot of Russian food to Seychelles. Economic cooperation. We've signed God knows how many memoranda on sports, culture, and many, many other things. So, you know, the list is really long, and that was a fantastic teamwork between Russians and Seychellois. Anbasader Kozhin i dir ki sa bon kooperasyon pou kontinyen dan plizyer domenn, enkli lalit kont drog. Ou a rapel resaman, Larisi ti donn Sesel kat lisyen spesyalize dan deteksyon drog. Drug trafficking is a global threat. It's not a problem only of Seychelles, it's an international problem, but we are absolutely ready to help Seychelles, and we can help in many, many other ways. And I'm looking, you know, very optimistically at the economic relations between our countries. We will definitely help in training of local athletes and sportsmen so that they achieve very good results at global competitions. We are ready to share our experience, like cooperation in education, science, but this is not only about us sharing something with you, because, for example, we need your expertise on blue economy. Nou'n osi oule konn pwennvi Anbasader Kozhin lo pozisyon Sesel konsernan sa lager ki Larisi ti konmanse Ikrenn. Seychelles' position was always very constructive, very sensible. I would say that Seychelles has a very professional attitude to the big tragedy that is happening there. Since the war started in Ukraine, Seychelles has consistently voted in favor of the UN resolution, support for lasting peace in the Ukraine. However, in February this year, Seychelles abstained. Would you say that this change in position is why we are seeing that the relations between our two countries have intensified? The crisis in Ukraine, of course, is a big thing, but I would say you know, the current government has a better understanding of what is going on there. So it's not actually that after the vote the relations became better, but I would say the vote is the result of our closer relations with Seychelles. Artyom Kozhin in anbasader Larisi isi Sesel pour sa dernyen 6 an edmi anviron. En delegasyon Endyen in vizit Sesel semenn pase pour eksplor nouvo loportinite lenvestisman e ranforsi korperasyon ant sa de pei. Se Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman ki'n akeyir sa delegasyon, ki'n rankontre plizyer minister e lazans gouvernman pour diskit kolaborasyon dan bann sekter priyoriter, enkli lenerzi renouvlab, teknolozi e lekonomi ble. Sa vizit i swiv bann lesanz o nivo ki'n annan resaman ant Sesel ek Lenn e i souliny langazman tou le de pei pour agrandi lenvestisman dirab e siport diversifikasyon ekonomik. En temwen ki ti pas devan Komisyon Lanket dan leksplozyon CCCL le 7 Desanm 2023, ti Mervyn Austin. Msye Austin, ki an se moman en retrete, ti travay konman en zofisye quality control kot lakonpannyen UCPS. I annan plizyer lannen travay avek leksplozif e tir lanmin, e i osi annan leksperyans dan donn formasyon dan sa domenn. Pour en pe letan, sa ti ant le 27 Zilyet 1999 ziska Zilyet 2008, kot apre i ti retourn kot UCPS, kot i ti konmans son karyer isi Sesel konman en master blaster an Oktob 1996. I dir ki dan lalwa leksplozif, pour store zot dan en container, i sipoze en keksoz tanporer e non pa permanan. In your experience, was CCCL's magazine adequate to store those explosives? For a temporary basis. Okay. But not for the fixed period. Did you ever disclose that to management while you were there? I had discussed this with Mr. Bob Hall when he was the manager. And I think this word temporary became a permanent word. What is the maximum storage period for an explosive, roughly? It depends on product shelf life. Mainly packaged explosives or shelf life is 1 year. And you'd have ammonium nitrate also going for about 1 year, depending on conditions that you store them in. We have very humid conditions and very hot conditions, and they, especially with ammonium nitrate, they tend to make these products, if they haven't sufficient anti-caking agent in them, they start hardening ammonium nitrate in their bags, and that's because moisture is getting drawn in. But with Senator Pulsar, the shelf life is a year, and it's very easy to monitor that because each case is stamped with a batch number and a manufacturing date. So is ammonium nitrate, 25 kilogram bag, stamped with a manufacturing date. So it's very easy to control. You must make sure, though, that your stock rotation is correct. Because if you keep products at the back of your magazine and you're bringing in fresh ones, and you don't rotate your stock, that's when you can find yourself in a bit of trouble. No trouble. You're not aware of any time that they had expired explosives in the containers? No. Not while you were there, perhaps, but after? Not that I've heard of. Not you've ever heard. Nothing that was brought to my attention. Okay. Did you ever purchase explosives from CCCL when you were not working there? Ever purchased? Not, No. Purchased, no. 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 Okay. And you said that the magazines could have been like that on a temporary basis. In your opinion or your view, how long should the magazines or the containers have been in that form? I think with the situation and the products we're dealing with, it should have been right on top of anything, of facilitating a facility to store explosives correctly. Do you mean it should have been a priority? Yeah, yeah. Right. Okay, and I think I asked you, but I'll ask you again, for how long were those containers like that? What period are we talking about? It could even go back as far as the 70s. 70s, the 80s, could be. All this time. Nou kontinyen nou bilten. Lekol segonder Pointe La Rue in mark lasemenn karyer avek en legzibisyon kot plizyer landrwa travay in partisipe. La zot in montre bann etidyan kwa ki zot annan pour fer an term en karyer. Sa lekol i anvi ki mazorite son etidyan i annan en karyer an tet letan ki zot fini lekol. Byenveni ankor enn fwa avek nou lekip SBC, sa vwayaz kot nou ete, lekol segonder Pointe La Rue, pour nou swiv en pe Careers Week ki pe arive. Nou menm SBC, nou annan en platform isi ki nou pe prezant kwa ki nou fer kot nou, e bann zenn i byen enterese. Zisteman, bann etidyan in ganny sans vwar en pe bann lekipman parey drone, ki form parti bann teknolozi pli modern ki SBC i servi dan louvraz toulezour, osi i annan kamera, mixer, e plizyer leksplikasyon ki zot in kapab gannyen. Lazans Servis Tenir Dife e Sovtaz, SFRSA, osi in la, pe montre bann etidyan bann lekipman zot osi, tel ki fire extinguishers. In annan serten lotel konman Hilton DoubleTree Almenda, e Berjaya osi, ki'n donn leksplikasyon sa bann etidyan lo kwa vreman ki zot fer dan zot lotel. In annan lekol menm ki'n koz en pe lo diferan karyer tel ki dan konstriksyon, carpenter, electrician, plumber, masonry, and painter. They are hands-on work. Hands-on work that needs manpower. Departman Akwakiltir sorti kot Lotorite Lapes, li in koz o profon lo bann pwason, zoursen e menm gomon ki zot etidye e sonnyen. Departman Zafer Etranzer osi in fer son prezans konte, kot in eksplik nesesite ladiplomasi. An gro, etidyan sa lekol in ganny sans pour aprann bokou lo bann karyer ki annan an se moman dan pei. Depite direktris sa lekol pour letid, Miss Sylvane Marianne, in dir ki plan sa lekol i pour ki sa aktivite i vin en anyel avek bi fer sir ki mazorite zanfan i annan en karyer an tet avan ki zot fini kot sa lekol. Careers Week sa lannen, parey son tenm pe dir, nou anvi ki zanfan i fer bann desizyon enformen vizavi en karyer ki alafen di zour zot kapab ganny en successful future. So ki nou pe esey fer, se anmenn bann lorganizasyon travay isi kot lekol, so ki zanfan i ganny bann lenformasyon sorti kot sa bann landrwa travay li menm, e ki alafen di zour zot kapab fer en desizyon enformen lo sa bann travay. Nou annan de trwa landrwa travay ki'n vini, e nou annan en progranm lazournen kot nou ekspekte tou nou zanfan dan lekol i ganny en sans kot zot pas kot sa bann lorganizasyon travay pour ganny sa bann lenformasyon. Ki nou target petet i plis lo S4 avek S5 akoz zot ki petet i pli pre avek sa lemonn travay, me selman nou pe osi donn loportinite tou zanfan depi S1 ziska S3 pour zot pase dan lazournen, view sa bann ti legzibisyon e ganny sa bann lenformasyon. Pe gete ki mannyer i marse, ki mannyer zanfan i resevwar li, e petet avek, nou ava gete from there ki bann desizyon nou pou fer dan lefitir, si nou pou kontinyen, si i pou en keksoz anyel oubyen ki mannyer i pou ganny fer. An tou, i annan 20 zenn gamers oubyen dimoun ki zwe video game isi ki'n partisip dan tournwa Legends of Intellectual Property Gaming pour komemor Lazournen Mondyal Propriyete Entelektyel sa lannen. Sa ti fer kot SBC House Studio, Union Vale. Sa se Divizyon Komers dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers atraver Komite Nasyonal Propriyete Entelektyel ki'n organiz sa tournwa an kolaborasyon avek Cable and Wireless Seychelles ek Battlegrounds Esports e siporte par Seychelles National Youth Council ek Telesesel. Sansibilizasyon lo drwa doter, mark komersyal, license ek drwa nimerik, an metan lanfaz lo lenportans protez bann travay kreatif orizinal, ti pwen fokal dan sa tournwa. In the IP office, we register and protect your IP rights. You have to come to their office, you file an application form. We examine your application. We give you an acknowledgement letter to publish in the official gazette. We wait for a period of 2 months to see if there's no opposition. If there's no opposition, then we proceed for registration. We also have copyright, where you fill the form, you register your copyright. The fee is 100 rupees, and then we proceed for registration, where you get your certificate, which is protected for lifetime. Zis apre ki bann gamers ti resevwar bann lenformasyon esansyel dan zot lentere, tournwa FC26 ti konmanse. En tournwa e-gaming, the main game i FC26, i parey FIFA, selman in terms of rebranding and ownership rights, i apel FC26. Sa lannen 2026, bi i pa pou zis fer dimoun vini zwe game, parey nou dir, zis pour vin zwe game, me osi pour annan ledikasyon osi lo propriyete entelektyel, parey nou dir IP an Angle, intellectual property. Anmenmtan osi en moman pour nou network osi, kote ki nou IP, par egzanp, si i annan en partisipan ki annan en username, parey player tag, parey nou dir, tou kapab vin kot registration division and actually have sa player tag, sa non, protected. So, i kapab ganny trademark osi, so en dimoun pa pou kapab replike, pa pou kapab servi sa non in the, konmsi, dan lezot modes of communication, modes of game, or not, konmsi. So, preparasyon, nou konmans apepre 3 mwan pase. Tou le lannen nou fer World IP Day, and sak lannen i annan en tenm. So, sa lannen i IP and Sports. And sa World IP Day i stem from lorganizasyon enternasyonal ki apel WIPO, so World Intellectual Property Organization, ki baze Geneva, ki nou Trade Division anba Minister Finans nou travay avek zot lo la. So, anything to do avek propriyete entelektyel, nou annan manda pour create bann polisi e negosye lo par pei. Lo son kote, Direkter Zeneral Divizyon Komers, Ricky Barbe, i fer bann gamers rapel ki zot kreativite i annan valer e i merit ganny proteze. Using pirated software, copying somebody else's work, or streaming content without permission, these are not just technical offenses. They take away from people who have invested their time and effort in creating their work. Respecting IP is at its core about respecting people's creativity and the people behind it. E-sport is a sport that is rapidly growing and one that is reshaping the world and how we think about competition, entertainment, and creative economy. The global e-sport industry is on track to reach over 6 billion US dollars. By hosting an event like this, Seychelles, we are saying our youth deserve to be part of the conversation. They deserve to understand the tools, including IP, that will shape their careers and their future. Play hard, play fair, and protect what you create. Direkter Battlegrounds Esports, Ronnie Malvina, i dir ki enn bann lobzektif se pour donn en lespas sa group zenn ki apresye zwe video game pour aprann ansanm e grandi dan sa domenn ki pe perse dan lezot pei. I'm hoping with the success of this event, nou ava ganny en pti pe plis sipor, akoz lide i se pour anmenn esports mainstream isi. Parey okenn lezot sport. Dan lezot pei, zot bokou, bokou pli lwen ki nou. Nou pe konmanse. Gaming provides you en lespas ki kekfwa pa toultan kapab gannyen dan lasosyete. But as nou dan esports, enn bann main keksoz ki nou, nou push is community. Which is why, while nou annan swa pour nou fer nou bann konpetisyon online, nou fer trwa kar nou bann konpetisyon an personn. OK? And bann, ou pou war, i annan bann i kami-kami, i annan bann i sa. But this gives them something else. I pou donn ou en lot, apard asize ou tousel la, i pou donn ou en lot lespas, ou pe zwenn lezot dimoun, ou pe fer zanmi. Ou konpran? You can double check ou bann nide senp. You can ask yourself, is it okay to met mon savat drwat dan gos? When you talk to a group, you're like, no, no, it's right, drwat dan drwat, gos dan gos, and you can, you know, make friends, learn, grow. And I think this is it, you know, the community part of it is very important to us. And nou lapros is to have the community itself, parey, you know, parey dan nou briefing, even at this stage, nou pe diskit the rules, we are discussing the layout, we are discussing the settings. It is the community ki pou build, you know, esports Sesel. Pour sa enn tournwa, se Stéphane Kay ki ti ranport laviktwar. Yer apremidi, bann atlet lekip Sesel ki pe al partisip dan Zwe Commonwealth ti ganny prezante avek zot tiket avyon ek zot bann dokiman lasirans e osi zot liniform ki zot pou servi kot sa zwe. I fer premye fwa ki gouvernman i pey tiket avyon pour lekip Sesel dan en Zwe Commonwealth e se ti Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibel, ki ti fer prezantasyon bann tiket. Lo kote lasirans vwayaz, se lakonpannyen SACOS ki'n sponsor lekip Sesel. Kot sa seremoni, bann atlet ti osi parade dan zot diferan liniform ki zot pou servi kot sa zwe. E sa in ganny sponsor par lakonpannyen Jobo. Prezidan SOGCA, Alain Alcindor, in dir avek bann atlet servi sa loportinite pour fer bann bon performans dan Zwe Commonwealth ki pou komanse le 23 sa mwan ziska le 2 Out. Nou pou retourn lo sa size dan nou nouvel spor. Lasosyasyon pour dimoun ki ganny problenm tande in fer en sesyon sansibilizasyon avek bann manm e travayer Lasanble Nasyonal avek bi donn en apersi lo bann defi, kiltir e bann diferan devlopman kominote sourd isi Sesel. Tyermenn lasosyasyon, Anita Gardner, ansenyan sourd Shana David e ansenyan Julienne Lauhong ti reprezant lasosyasyon. Sa sesyon in organize anba proze En Parlman pour Tou, finanse atraver en sibvansyon anba Commonwealth Parliamentarians with Disabilities Capital Investment Fund, sorti kot Lasosyasyon Parlmanter Commonwealth. Sa sesyon ti donn perspektiv valab bann madanm onorab dan desarz zot devwar konman reprezantan lepep, tout an ranforsi lenportans asire ki bezwen e konsern tou dimoun i ganny konsidere dan kad bann prosesis lezislatif e devlopman nasyonal. I ti osi fer resorti rol Lasanble dan promouvwar aksesibilite, enklizyon e partisipasyon egal pour bann dimoun avek serten dezabilite. Tyermenn Platform Lorganizasyon Non Gouvernmantal, CEPS, in konfirmen ki son tyermenn, Dokter Odile de Commarmond, pou ofisyelman pran son rol konman vis-prezidan Bord Konsey Sid Lafrik bann lorganizasyon non gouvernmantal. CEPS ti ofisyelman ganny elekte pour pran sa pozisyon vis-tyermenn pandan rankont zeneral anyel sa lorganizasyon ki ti fer isi an Avril sa lannen. En kominike i dir ki sa lapwentman i temwanny rekonesans Sesel konman en dirizan dan bann lankadreman gouvernans e langazman sivik rezyonal. Nou pou aprezan pas lo sa dezyenm reportaz ki konsern bann proze lakaz. En lot proze lakaz ki'n konplete e kot bann lokater ti ganny prezante avek zot ti Les Mamelles. Sa i en proze redevlopman wit unit lakaz de lasanm ki'n kout gouvernman 8.3 milyon roupi. Ankor enn fwa, bann lokater pe benefisye avek en sibvansyon 43% lo kou total zot flat. Sa nouvo blok flat ki'n ganny inogire Les Mamelles, i enn ki annan wit unit de lasanm. Ankor enn fwa, apre sa enn ki ti fer Brillant, en seremoni ofisyel ti ganny fer dan prezans Prezidan Herminie pour prezant wit fanmir zot lakle zot flat. Sa ti fer par MNA Les Mamelles, Bernard Georges, ek Vis-Prezidan Sebastien Pillay, ki responsab Departman Lakaz ek Later. Dan son diskour a sa lokazyon, Vis-Prezidan Pillay ti dir sa i en proze ki gouvernman pe fer pour redevlop bann vye housing estate e ranplas bann vye stil lakaz ki demode depi lepok kolonyal e ranplas zot par bann flat ki modern, me reste touzour abordab. Se en proze ki ti konmanse dan sa distrik depi lannen 2000. Sa proze i pa zis ranplas sa bann vye lakaz par bann ki pli modern, me i osi pe amelyor lanvironnman kominoter avek lenfrastriktir, sanz fasad distrik Les Mamelles e elev nivo estetik sa kominote e retir, la mon pou dir, avek tou respe pour Onorab, sa stigma ki bokou dimoun i annan lo Les Mamelles, baze lo kondisyon reste son bann zabitan. Sa bann lakaz lepok kolonyal ti dan bann kondisyon ki apre plizyer lannen ki bann dimoun reste ladan, ki ozordi pa rekonnet oubyen pa anliny avek stratezi devlopman nou pei oubyen trazektwar ekonomik ki nou pei pe pas ladan. Sa en proze in kout gouvernman 8.3 milyon roupi, fer par lakonpannyen konstriksyon Reliance. Sa proze ti konmanse an Septanm 2025 e terminen an Zen sa lannen. Vis Prezidan i dir sa en proze ki gouvernman in fer, kot gouvernman in abzorb serten kou pour fer li abordab pour bann nouvo lokater. Pour fer sir ki pri i reste abordab, gouvernman aktyel in subsidize pri ki pe vann sak unit avek nouvo lokater par plis ki 40%. Sa i en commitment ki, parey mon'n dir lo konmansman, i sorti lo lapar Dokter Herminie li menm, kot i pe demontre son langazman konman en zanfan Sesel ki'n pas dan difikilte, pour rekonnet difikilte ki lezot dimoun pe pas ladan e donn zot loportinite pour vin propriyeter zot lakaz dan en dele letan pli kourt, san ki sa i anmenn en kou adisyonnel lo zot. Pri final pour sak lokater pou diferan, akoz i pou baze lo kantite letan ki sa bann lokater in okip bann unit kolonyal anliny avek polisi gouvernman. Vi ki sa i tonm dan en proze redevlopman e ti annan sitting tenants ki ti lo sa sit avan. Kersha Dupre i enn parmi sa wit fanmir ki'n vin nouvo lokater zot lakaz dan sa proze, apre ki ti pe viv dan bann lakaz emergency pandan 2 an. Zot kapab vwar ki degre zoli sa bann lakaz i zoli e nou tre kontan. Mon oule azoute ki vre pasyans i geri lagav. I vre ki nou'n esper bokou letan, me anfen, ozordi nou santi nou zwaye. Pour bann frer ek ser ki pe esper zot tour, mon dir zot pasyante. Mon swe ki mon asire i partaze par tou bann fanmir, i se ki nou viv byen antre kanmarad e ki nou fer tou pour gard nou vwazinaz prop. Apard devlopman lakaz Les Mamelles, Vis Prezidan Pillay i osi dir i annan lezot proze lenfrastriktir ki pe al ganny fer dan sa distrik ki pou benefisye son bann zabitan. Fodre ganny fer sorti ki dan sa proze redevlopman Les Mamelles, apard bann apartman modern, gouvernman in osi antreprann konstriksyon bann lezot lenfrastriktir tel ki semen, drenaz, sewage, plis lespas tel konman playground, e byento pou annan konstriksyon en pti laplenn dan leo Les Mamelles, ki Onorab in fer referans avek. E byensir, nou ava demann ou sipor ankor ladan pour realiz sa. E en pti bazar legim ki ava fer Minis Prensipal kontan zis anfas la. Pandan sa seremoni inogirasyon, Per Moise Lathier Jatta ti beni sa nouvo blok flat. Sa ti swiv apre kot Prezidan Herminie, Msye Georges, ti koup riban pour ofisyelman inogir sa batiman e fer en tournen anndan. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten pour sa Vandredi swar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swete ki zot pas en bon wikenn. Bonswar.